fangrasu nanggisaktam Penasina aba fangrasu nanggi khonjel nanggi marol thoktraba mami simadi thamoi sidama eklana leihure adubu pumnama e khaktana khaljbata hure adubu nangdi nanggi nungai bathiduna yumnak sagi onduna chathare emitsina uba fandrabasu enasina taba fandrabasu nanggi khonjel nanggi saktam adubu nangbudi punchi chupagi kaungamlaroi emitsina uba fandrasu enasina taba fandrabasu adubu ngasi sining singlie eigi awa baeto yauraga nanga nangna nokna chatkiba numituna egi unchi khong chatse nangbu nungchirubagi maheini khalduna laikha taraba misa kamadi nangna oehel birambani adubu ngachidi nangi nungai aifaba oyu haina eshwargi mafan